Ари аҭәаҵла амҵан ҳажәлар аӡбамҭақәа рацәаны ирыдыркылахьеит. Ари аҭоурых змоу аҵла иалакьысыда, изгәаӷьыда, дыҟам аӡәы хьаа дуны издызымкылаз. Лыхнашҭа жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа азҵаарақәа ахьырыӡбоз ҭыԥын, анцәа дышԥеицәымшәеи, аҭоурых дышԥазымхәыци, адоуҳа мч дзаӷрагылазеи, иарбан ҭагылазаашьоу ииааиз ари ҟазҵаз ауаҩы? Ирацәоуп араҟа еизаз ауаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа, дара ихьааргоит аҭоурых ду змоу аҵла ахәархь аркра. Лыхны ақыҭа анхаҩцәа араҟа изызҳауа егьырҭ аҭәаҵлақәа иара злареиԥшым, абӷьы анҿало, ианышәҭуа, зегьы бзианы ирдыруеит. Хасааҭ 12 рҿынӡа абра ҳаҟан, ирацәан ажәлар. Ну, ауаа ҵәыуон, на самом деле, улаӷырӡ маауа иҟаӡам. Ари аҩыза ҟазҵаз ауаҩԥсы, ари ауаҩԥсы ишьа илаӡам. Аныха дуӡӡа абри дацәымшәо, абри зегьы дацәымшәо. Уара абра уааиуеит 1000-ла аԥхын дуӡӡа, абра иадгыланы ара иԥшьоу ҳаиԥхьаӡоуп. Ари аҳ, аԥсуа аҳ ара дахыҟазоуп, ари Нестор Лакоба дықәгылан дахцәажәозоуп, Владислав рыцҳа дықәгылан дахцәажәозоуп, ари гәаӷьны мҩахыҳәгьы аӡәгьы дықәгылаӡомызт, аха, ну, убасҟаара аҳәагәаҵәа зыӷраз ауаҩԥсы ауаа ақәҵәҟьа акәымзар, ари ус имарианы иауӡом, ҟәрышь ишәами иҟаиҵаз ҳаздыруам, дазыҟаҵом иԥсы дааишьҭ, ари ишәалаҭаху хәыҷыкгьы изыҟаҵаӡом. Ари ииашаны иахҵәаны, ихиҵәара изеиқәымшәо идыруан, ари иԥшьоу аҭыԥаҿ игылоу, иԥсуазар иара ушьҭабаауатәуп акәымзар, уара уакьысыр ҟалаӡом, иҵәахыр ҟалаӡом, ҵасӡам. Ҳажәла уиргаӡом уи. Амнахьы ауахәама аԥхьа игылоу аҭәаҵла, уи зегьы иреиҵоуп иара, уи зегь раԥхьа ишәҭоит. Нас абри ҳашьҭахь игылоу абри, нас абри. Ари зегь рашьҭахь ауп ианышәҭуа ари. Мшаԥы 5 рзоуп ахҭыс аныҟала, ахьчаҩ даныҟамыз аамҭа инақәыршәаны. Адырҩаҽны ашҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа змаз аҽыбӷаҟазацәа роуп раԥхьаӡа акәны аҭәаҵла инарҵауланы хәархьла ишыԥҟаз збазгьы. Сара Аҟәа сцеит, усқәак сыман, асааҭ 4 реиԥш иара аҷкәынцәа аҽыбӷаҟазацәа ҳамоуп, тренировкақәа ирҿын. Имни ирбеит, нас телефон исзаст, ҭел исзаст. Асааҭ 4 реиԥш. Аҵла хҵәаны иоуп, аҵла хҵәаны избауа, уаҳа ыҟами. Мамоу, иҳәеит, абас иаакәыршан ихҵәаны иоуп, иҳәеит, аҩныҵҟагьы ирацәаны ихҵәоуп. Сааит, сзиашаз сааин, узхәаԥшуа аба, 90% аҵла хҵәаны баша иқәгылоуп. Нас ҭел саст, милициа, СГБ, иааит рызегьы. Вот, хәымҽхан аахижьҭеи абри иаҳаҿуп. Ара акәша-мыкәша ауааԥсыра рацәаҩны инхома? Избан умхо? Нас абжьы заҳаз, ианхырҵәоз избаз? Раҳаит, адружба абжьы раҳаит. Ари аҽны арҭ раанда ҳархон, аусуцәа ҳаман, адружба ркын, косилка ркын. Абра абарҭ абжьы раҳаит, нахьхьи амҩа ааигәара иҟақәоу. Аха аҵла хырҵәоит ҳәа аӡәгьы ргәы иаанамгаӡеит. Арҭ арабочицәа нас анаф-ана ргылоуп. Алашара рбоит, мҿқәак хырҵәоит, иааусуп ргәы иаанагар. Ҽынла акәу, уахынла акәу иара аныхҵәаз? Асааҭ 8, 9 рыбжьара убасшәоуп изаалак. Ҳәарада, аҭәаҵла ааха шаҭо азы авидео асоциалтә ҳақәа рҿы иаразнак аларҵәара аиуит. Уи збаз ауааԥсыра рыбла иабо, рлымҳа иаҳауа ахаҵара рҭахымызт. Ари аҩыза аҟаҵара згәаӷьыз зегьы иқәыӡбоит. Лыхнашҭа еизаз аныхаԥааҩцәа, абыргцәа, ақыҭеи араиони рнапхгаҩцәа еилацәажәеит. Ирыдыркылаз аӡбамҭа еизаз ирылеиҳәеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Ари аԥсуара зҭахым, аԥсуара иаӷраԥлоз, аԥсуара иҵахьандаз, аԥсуа дара рыҩнуҵаҟа ахы еиҿагыландаз ҳәа иҟаҵоу диверсиатә усуп. Иашоуп, еилкаауп. Ари аԥарагьы ахәҭнызар ҟалоит. Иҟазҵаз дахьатәугьы ҳаздыруам макьана. Ҳааигәара дгылозаргьы ҳаздыруам макьана. Аха убри зегьы еилкаахап, амҩа иқәлап ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Иахьа абраҟа еиқәшәаз зегьы, абнаҟа иҩхалан иеибырҳәаз ажәа ҩба-ҟажәа шәлымҳа аҟынӡа иназгар сҭахуп. Ирҳәазгьы убриоуп. Ҳазқәшәаз аус ҳбоит, иахьынӡаҭыԥу инаҳгоит. Азакәан аус руеит рҳәеит. Апрокуратура ыҟоуп, аорган еицхырааны, азакәан форма аҭаны, харак мгакәа, мшы 20, 15, 20 мш рыҩнуҵаҟа аҭыԥ изықәлар уаҳа зҭахымоуп. Уи анцәа иџьшьаны убри аҩыза ҟалеит ҳҳәаратәы, иаҳбаратәы анцәа иҟаиҵааит. Араҟа даҽа зганкгьы ыҟоуп. Аҩбатәи аган убри ауп. Ҳаԥсны ҳныҳәа-чаԥа дуқәа ирхылаԥшуа аԥааимбарцәа рыхьӡала шәлымҳа аҟынӡа иназгар сҭахуп. Ҳныҳәаԥааицәа зегьы абра еизаны еилагылоуп. Урҭ ргәаанагара иҳарҳәозгьы абас ауп изыҟоу. Ииашаны имцымкәа, абас еиԥш ала иҳазныҟәаз рҳәеит. Ари лхаа рымацара ракәым, ари Аԥсны зегьы азыҳәаны иаахадуны иҟалаз рҳәеит. Мчыбжьык, 10 мш рашьҭахь рҳәеит, ҳара иахьҳҭыԥу аҭыԥ аҿы ҳзыԥхьо ауаа неиуеит, изақәнаго алагьы аԥсуаҵас амҩа иқәҳҵоит рҳәеит. Уи иаанаго уи ауп. Иауӡом, убыржә раԥхьа исҳәаз ажәа анынамӡа, ашьҭахьтәи иҟоу аныха амҵагылароуп. Абри аҩыза ҟазҵаз, мамзар иара дазыҟазҵаз, мамзаргьы издырны изымҳәо, абарҭ ауаа иахьакәым инанагоит. Шәыбжьы заҳауа зегьы ирхьыжәгӡала, аԥсуа жәлар зегь џьабароуп изҿу. Аҭыԥантәи анхаҩцәа аҵла акамҳарц аихатә хыцқәа арҭеит, азинхьчаҩцәа аҭәаҵла иакәыршаны иҭаркит. Аԥҟарсҭа аҵаулара 15-20 сантиметр ыҟоуп. Аҵла ақәра 200 шықәса инарзынаԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Аекологцәа ражәақәа рыла, аҵла аиқәырхара уадаҩхоит, аха уи азы ирылшо зегь ҟарҵоит. Аԥҟарсҭа ҭыԥқәа абаҳчаҩцәа ахьыршьит. Аспециалистцәа срацәажәон, сгәы иаанагоит, шансқәа идумзаргьы, иҳамоу ашансқәа зынӡаск имаҷзаргьы, ари аҵла еиқәҳарҳароуп. Аиқәырхара азыҳәан уажәы еиӷьу аихаҳацәа еизганы, абас иакәыршаны аҵәы, иара аҵла ахаҭа иалхны, ацәқәа абас иакәыршаны аихаҳара ҟаҵаны иаҭатәуп. Избан акәзар, иара абри аԥсы хҭоу ацәа убриоуп иԥҟоу. Убри ацәа иалаҵаны, убас иакәыршаны аихаҳара ҟаҵатәуп. Усҟак раԥхараӡам азыҳәан, абӷьқәа мԥыҵӡацт азыҳәан уи ҟаҳҵаратәы алшара ыҟоуп. Ари еиԥш иҟоу ахҭыс аӷа иоуп иҟазҵо. Ҳаҿлымҳазароуп. Ус азҵаарақәа ҟалар ҟалоит, дара рхала иаау, ауаа иҭарҳау. Нас иара аҭагылазаашьа зеиԥшроу дырны, Лыхнашҭа аҿы ахала иаауа, уи ус сгәы иаанагаӡом, урҭ ҷыдала иалхны иааганы иҭарҳаз аҵлақәа роуп. Аҵла ааха шарҭо збаз ҳәа иахьазы аӡәгьы дшьақәыргылаӡам, аха уи аилкаара рнапы иануп Гәдоуҭа араион апрокуратура. Мышқәак ирылагӡаны ашьаус ахацыркра иахәаԥшлоит. Есть оперативный материал, значит, опрошены все жители близлежащие Лыхнашта. Значит, совместно с МВД, СКБ и прокуратурой проводится работа. Осмотр места происшествия уже проведён, и будет решаться вопрос о возбуждении уголовного дела. Значит, оперативный материал уже готов, а решение вопроса о возбуждении уголовного дела будет решаться, ну, сегодня или завтра. Аԥсуа жәлар доуҳала еибаркны измоу аҭыԥқәа ируакуп Лыхнашҭа, иара аҭоурых ду амоуп. Ара иҟоуп ауахәама, аҳ Сафарбеи Чачба Шервашиӡе итәарҭан. 1866 шықәса рзы Лыхны аизара ду мҩаԥысит. Асовет аамҭазы 30 нызқьҩык иреиҳаны аԥсуаа Лыхнашҭа еизаны ааԥхьара рнапы аҵарҩит Аԥсны ахақәиҭразы. 1992 шықәса Аԥсны ашәарҭара ӷәӷәа ианҭагыла аамҭазы Владислав Арӡынба ари аҭыԥ аҿы ауп ажәлар еизганы дахьразҵаауаз. Иара убас 1992 шықәса рзы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҵара рылаҳәан ари ашҭаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.